Halo, selamat pagi saudara-saudara. Apa kabar basong ini hari? Saudara-saudara, now is story time how I met my husband ya di Hong Kong. So, mungkin beta mau carita-carita karna mungkin banyak sakali saudara-saudara di luar sana yang sonde tau karmana beta bisa ketemu ini orang atau beta pu laki ini, saudara-saudara. So, pertama kali itu beta bekerja ke Hong Kong sebagai tenaga kerja Indonesia atau yang biasa katong sebut dengan TKW atau TKI. Kalo sonde salah itu tahun berapa e? Tahun 2006. Beta pu majikan yang kedua itu beta jaga newborn baby ya. Jadi beta pu majikan yang perempuan itu sonde percaya dengan beta, bilang, "Ah, ini ana ini, dia mungkin sonde bisa jaga dia pu ana to." Jadi dia omong deng beta pu sir ini bilang, "Kalo bisa kotong pake apa, kamera," gitu. Ya, 2008 beta kenal beta pu laki karmana, dan mungkin teman-teman dong mungkin penasaran, karmana ini nona Timor ini bisa ketemu dengan ini orang yang biasa kotong tau mungkin orang Afrika ya. Ya. Dan itu mungkin teman-teman dong mungkin penasaran karmana dan bagaimana beta bisa kenal deng dia. Jadi, beta itu pu teman satu grupan lah. Ya, namanya waktu itu masih umur-umur mungkin 20, beta rasa mungkin 23 atau 24 atau 22 lah, beta su lupa. Tapi intinya waktu itu beta umur-umur bagitu. Jadi, biasanya kalo kotong pi gereja, kotong su sampe di gereja bagini, beta ada beta pung teman orang, dia pung mama, dia pung bapa mungkin orang Timor, dia pung mama mungkin orang Sabu, Korote. Itu dia pung nama itu Feby dengan Jacqueline. Ya, Sabu kalo son salah beta pung teman dong itu. Dan waktu itu kotong habis gereja, beta pung ibadah itu waktu di Paris, kayaknya di konsulat ya, saudara-saudara. Dan di situ beta pu teman yang dia pu nama Jacqueline, beta rasa dia masih di Hong Kong. Trus yang satu itu Flor ya, tapi kayaknya dia su pulang pi Indonesia, saudara-saudara dong. Jadi dia bilang, "Eh, Novi, kotong habis ibadah, lu mau ko sonde kotong pi ketemu beta pu," bilang dia pu teman, bilang dia pu teman ada pemain bola kaki. Jadi beta bilang, "Yo, kalo bagitu kotong jalan sudah, sonde apa-apa, jalan sa." Pokoknya beta rasa saudara-saudara dong bisa tau to karmana kotong pung kegilaan, kotong pu beta rasa aneh and sangat-sangat gila. Dan waktu kotong su di stadium, di lapangan, di situ su banyak sekali orang-orang hitam. Dan waktu itu ada juga beta pu teman, beta sonde tau, mungkin satu atau dua beta pu teman yang tau, tapi banyak yang sonde tau. Di situ beta pu teman yang namanya Sandy. Dia di situ deng dia pu cowok, karna waktu itu juga dia berteman dengan orang yang sama, maksudnya orang berkulit hitam seperti suami saya. Jadi, di situ itu su banyak sekali orang kan, mungkin dong mo nonton bola kaki to, saudara-saudara. Jadi beta itu pertama kali lia itu, ya bukannya karmana ya, cuman kan itu tu pertama kali beta kenal beta pu laki dan lia orang hitam begitu banyak. Jadi beta sonde mau pi takumpul deng dong. Beta sonde mau, dan dong pangge beta bilang, beta pu teman Sandy, deng banyak lagi nona-nona Jawa dong. Trus beta datang deng tiga orang, yaitu beta, beta pu teman Jacqueline deng Flore ini. Dan waktu beta datang itu, beta masih ingat itu pas hari Minggu, beta duduk di bawah sandiri karna memang beta sonde mau pi bakumpul deng dong, akhirnya beta duduk di bawah. Dan setelah kotong selesai nonton ini pertandingan, saudara-saudara, beta kan otomatis turun to, su selesai kan beta pulang. Tapi sementara ini deng be pu teman dong ini, nah beta pu laki ini, dia lari datang, dia ikuti beta bilang, "Hei nona, ini bisa ko beta minta lu pu nomor telfon?" Dia bilang bagitu. "5 menit sa, bisa ko sonde lu kasi beta lu waktu 5 menit sa untuk beta bicara dengan lu? Bisa ko kotong dua ini apa, bisa beta tau lu pu nomor telfon ko?" Dia omong bagitu. Trus beta lia dia, pokoknya beta lia dia ke, sonde tau lai beta mo kasi beta pu nomor ko, atau beta sonde mo kasi. Nah, beta pu teman yang teman akrab ini, Sandy ini, dia su di beta pu samping, jadi bilang, "Novi, sonde apa-apa, lu ame sa dia pu nomor, karna lu tau itu laki-laki yang saat ini dia berdiri deng katong ini, dia pung pekerjaan, jadi lu ame sa." Jadi beta tarima, beta kasi dia be pu nomor telfon. And then dia kasi dia pu nomor telfon di beta. Dan mulai itu, saat itu, beta sonde langsung ketemu dia, kotong, dia telfon beta, dia sering telfon beta, telfon beta, telfon, dan kotong sering, ya biasalah, namanya orang kalau suka pasti mulai, oh karmana, beta seperti ini, dan oh beta suka lu begini, ya intinya seperti itulah. Sampai mungkin 2 bulan, ketemu beta itu kalo beta rasa itu mungkin di Mongkok. Dia datang, kotong dua pi makan di McDonald. Makan di McDonald, habis makan di McDonald, dia carita-carita, pokoknya dia buat lah lucu-lucu. Dia kasi tau kalo dia suka deng beta. Dan waktu itu beta sonde langsung bilang, "Oh iya." Beta bilang, sebenarnya beta suka sih. Suka, cuman masih jual mahal sadiki. Kalo orang Kupang bilang, jual mahal. Jadi mulai dari situ ya sudah, kotong pung hubungan itu, maksudnya kotong dua su pacaran. Dan kotong pung pacaran itu mungkin karena dia itu jodoh dari Tuhan ya, saudara-saudara alias teman-teman, kawan-kawan dong. Jadi kotong dua pung cara pacaran ini sangat lama sekali, karena kotong dua pacaran dari tahun 2008, 2009, 2010, sampe 2011 kalo son salah, ju dia memutuskan untuk kotong dua nikah. Akhirnya ya sudah, namanya juga kan beta menikah dengan seorang pemain bola kaki, karena beta pu laki pu pekerjaan di sini adalah seorang pemain bola kaki. Nah, kotong dua menikah dan mulai sudah kotong membina. Dia orangnya itu pendiam, pendiam. Sedangkan beta itu ceplas, ceplos, ceplas, ceplos, begitu. Jadi, ya begitulah, it's like up and down. Ya namanya kadang-kadang ya berumah tangga. Pasti, bosong su tau, pasti berantem itu su pasti ada. But ya caranya karmana untuk kotong bisa saling sejalan, intinya ya itu, saling bersabar sebagai perempuan. Karena laki-laki itu dia punya, apa ya, punya sifat yang agak kadang-kadang mungkin egois atau ya seperti itulah, teman-teman. Tapi beta sangat bersyukur beta kenal dengan be pu laki ini. Dia sungguh-sungguh, mungkin memang dia itu dikirim Tuhan untuk beta. Tapi ya itu, berjalannya waktu, akhirnya kotong dua menikah. Dan waktu itu nikah dan kotong pu dua anak, yaitu beta pu anak yang pertama perempuan, dia pu nama Gladys, sekarang dia pu umur mau 9 tahun bulan Agustus ini. Terus yang kedua dia pu nama Eugene atau biasa kotong pange Asian. Itu dia mau umur 6 tahun bulan 7. 2 bulan lai beta rasa ya. Jadi begitulah jalan ceritanya beta, how I met my husband, and kotong bisa menikah di Hong Kong dan tinggal di Hong Kong sampai saat ini. Karena beta pu suami juga, beta sangat bersyukur dan berterima kasih pada Tuhan. Kan kotong menikah dengan seorang, itu entah itu orang Hong Kong atau orang apa pun, intinya dia punya dia punya penduduk sini. Sebagai beta, seperti beta ini kan beta pung status dulu itu sebagai tenaga kerja Indonesia alias TKW. Dan setelah beta menikah deng beta pu laki, beta harus tunggu selama 7 tahun, saudara-saudara, baru beta bisa mendapatkan yang namanya resident atau permanent ID card, saudara-saudara. So, beta baru dapat, tapi itu bulan ini tanggal 29 baru beta pi ame, teman-teman. Dan itu sonde gampang, begitu banyak proses yang harus beta lalui dan beta hadapi. But ya, praise the Lord ya, beta bisa seperti ini, itu semua karena Tuhan dan campur tangan Tuhan yang sungguh luar biasa di beta pu hidup. Ya, saudara-saudara, so sampai di sini dulu beta pung story how I met my husband ya di Hong Kong. Dan mungkin banyak sekali saudara-saudara di luar sana pengen tahu jalan ceritanya seperti apa. Beta rasa beta ceritanya sonde terlalu bagus-bagus amat sih. Cuman ya itulah jalan ceritanya seperti itu, saudara-saudara dong. So, yang su subscribe beta pu channel, yang su like, and then komen, terima kasih banyak. So ya, thank you, terima kasih banyak saudara-saudara dong. And bye-bye.